Kasang a man e nawku daw jau sit shang ai shaloi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte rau sha jawm wenyi mang let n-gun woi la na, ten hpe lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re law. Mungga ga baw hpe e, Hosana Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga law, ngu na ga baw jaw da ai, ye. Dai ni gaw anhte, dai Tsanlun laban nhtoi rai nga ai, ye, Palm Sunday nga, ye. Dai yang, ndai Tsanlun laban nhtoi hpe e, tsun dat ai shaloi, ye, gara hku na myi wa anhte chye shingran ai i ngu shaloi gaw, ndai Tsanlun lap, ndai lapung, ye, sumla hkan kai mu ga, ye. Madu Yesu Hkristu gaw lawze ntsa jawn ai, masha wunawng wuwa gaw, Madu Yesu hkawm sa wa ai shawng gaw e, tinang a hpun nba ni hpe nyet ai na she, Madu Yesu hpe ndai Tsanlun lap ni e, ndai galang ting na hkap tau ai, ndai ni hpe anhte myi kaw shingran mu ai lam nga ai. Bai na she, ndai Tsanlun laban nhtoi de shaloi, anhte galoi mung gai na ga, gai myen hpung a gai yin ni ai sakalung e, Hosana nga ndai ga si hpe anhte gai hkau chyap ai ga si re ai, ye. Dai yang ndai, dai ni Tsanlun laban nhtoi ngu ai shaloi, ndai kaga hpe wa mi anhte law law n shingran ai, myit kaw n mu ai rai timung, ndai hpe gaw anhte lu shingran ai, lu mu ai rai timung, ndai Palm Sunday, Tsanlun laban nhtoi hpe anhte gai rai na i, malu mana, ahkyak ni ala rai na gai hkyik hkam ai hku na n hte n galaw ai. Tsun mayu gaw, Christmas poi zawn zawn, chyeju dum poi zawn, ya anhte hkrung rawt laban, du na laban nhtoi hta anhte hkrung rawt laban nhtoi galaw na re ai, ye. Dai shaloi, anhte hpung up sara tsun ai, hkrung rawt ai lam n nga yang, dai ni anhte Hkristan ngu byin na lam ma n nga ai, nga re majaw, hkrung rawt laban nhtoi hpe, ye, Christmas hte n yawm ai sha rai na, anhte wu wu di di rai galaw na, dai re majaw, hkrung rawt nhtoi laban shaloi mung, anhte atsawm sha rai na, malu masha ni daw sha nna, ndai hkrung rawt laban hpe e shagrau na, nawku daw jau na lam hte sai nga tsun ai, ye. Ndai lam ni hpe galaw rai sai rai timung, ndai Tsanlun laban nhtoi hpe rai gaw, ndai pungman sha, ye, anhte galoi mung nawku ku ai hku na sha, anhte lai di nga ai hku rai nga ai re ai, nga. Rai yang, ndai Tsanlun laban nhtoi hta e, ya anhte shawng e tsun wa sai hte maren, Tsanlun laban nhtoi ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa ai lam hpe anhte, kaji kaw na, ndai sara sarama ni sharin ya ga ai hpe na ga ai, sumla ni kaw na mu ga re majaw, ndai hpe anhte myi kaw e lu shingran ai, bai na ndai ga si i, Hosana ngu ai ga si hpe anhte grai rai na hkau chyap ai ga si re ai, na ga ai ga si rai nga ai. I rai yang, Hosana ngu ai ndai ga si gaw, shi gaw Hebre ga Hoshiana ngu ai kaw na shi sa wa ai, nga ye. Rai yang, Hoshia ngu ai gaw, hkye la rit, na a lachyum marang gaw, ya ya jang ye, ya jang hkye la rit ngu ai lachyum re hpe chye lu hku re ai, ye. Rai yang, ndai Tsanlun laban nhtoi de seng na byin wa ai lam hpe e, Chyum laika kaw yu ai shaloi e, Mahte laika daw kaba 21 kaw e, ndai lam hpe mu mada lu ai hte maren, Marku rai gaw, daw kaba 11 kaw hti ai shaloi, ndai Tsanlun laban nhtoi de seng ai lam mu mada lu na re ai. Bai na, Luka laika kaw gaw daw kaba 19, kaji 28 kaw na hti wa ya mu mada lu ai re ai. Bai na, Yawhan laika gaw daw kaba 12, kaji 12 kaw na hti wa yang, dai ni ndai Tsanlun laban byin wa na lam hte seng ai labau e, lam ni hpe e, ndai gaw mu mada lu nga hku re ai, ye. Ya, dai ni ndai Tsanlun laban nhtoi ngu shaloi, ya anhte ngai shawng e tsun wa sai hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem de shi shang wa ai, ye. Dai zawn shang wa ai shaloi, masha wunawng wa law law gaw shi hpe e, hkap bawp hkalum la ai, tau la ai, ye. Tinang kaw na, ndai hpun nba ni hte Madu Yesu sa wa ai hkrunlam kaw, lam kaw nyet ya ai, bai na Tsanlun lap ni hte e, ye, ndai hpun ni hpe daw la di na nga ma tsun ai, ye. Na Madu Yesu hpe hkap tau hkalum ai lam hpe mu mada lu hku re ai, ye. Ndai zawn, Chyum laika hta e, ndai kabu gara shiga laika mali kaw e, Tsanlun laban de seng na mu mada lu ai lam hta, dai ni ngai Mahte a laika, daw kaba 21 kaw mu mada lu ai, ndai Tsanlun lap laban nhtoi byin wa ai lam hpe e, ndai Mahte laika daw kaba 21 kaw mahtang mahta nna kachyi mi woi myit let n-gun atsam woi la mayu hku re ai, gaw. Ya, Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem de sa wa ai, i, dai shaloi, Bethphage ngu ai kahtawng de du wa shaloi, da shi a sape yet marai lahkawng hpe e shaga nga ye, kai nan gaw ndai shawng kaw na du wa na kahtawng kaw e, ye, kadai mung n lang yu shi ai, n jawn yu shi ai, lawze hpe, lawze kanu hte de a kasha hpe e nan hkaw mu na re ai, ye, dai yan hpe sa dum wa marit, nga na, Madu Yesu gaw tsun dat ai, shangun dat ai. Ndai sa la ai shaloi, mi anhte kahti galai gaw ma hti sai ye. Ndai madu ni gaw, he, hpa na nanhte ndai sa la taw rai ngu, san ai shaloi, ye, madu ra ai da, sha ngu na tsun nu, nga na, shi a sape lahkawng hpe matsun dat ai, ye. Dai majaw, kaja na Madu Yesu Hkristu gaw sape lahkawng hpe shangun dat nna, ye, ndai lawze kanu hte kasha hpe e sa woi la wa sai. Sa dun la ai shaloi, kaja na Madu Yesu san ai hte maren, ye, tsun dan dat ai hte maren, ndai madu ni gaw, nang gaw ndai hpa na kadai hpe mung n tsun ai, ye, dai lawze sa la sa dun taw rai ngu san ai shaloi, ndai madu ra ai da, nga na tsun ai shaloi gaw, ndai madu ni gaw, ndai lawze madu ni gaw hpa n tsun ai sha, zim nna jaw dat ai ngu hpe, mungga kaw na mu mada lu ai, ye. Dai majaw, ndai sape yan hkawng gaw lawze hpe la wa na Madu Yesu hpe jaw ai hte, ye, shan hkawng a ndai hpun palawng ni hpe Madu Yesu mai dung na hku ndai lawze ntsa gaw nyet ya nna, Madu Yesu hpe dai ntsa gaw shajawn ai nga ye. Dai gaw jawn na Madu Yesu gaw Yerusalem de shang wa rai nga ai, ye. Ndai zawn shang wa ahkying ten hta e, ndai Luka laika daw ba 21 kaji 5 hta ndai program ma ka da ai. Shi gaw zinghun 10 sha hpe ning ngu mu, yu u, na a hkawhkam wa gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn let nang kaw du ra ai, nga na, ndai gaw tsun da ai. Ndai gaw, myihtoi Zahkari a laika daw kaba 9 kaji 9 kaw e, shawng na Madu Yesu Hkristu mungkan ga de n yu sa wa shi ai aten shaning e, BC 500 jan kaw e, myihtoi Zahkari myihtoi htoi da ai ga gaw, ya dai ni ndai ten hta, ye, Madu Yesu Hkristu ndai ten hta dik tup wa ai lam hpe htawng madun ai lam mung rai nga ai, ye. Zahkari a laika daw kaba 9 kaji 9 hta, Zinghun 10 sha e, nachying kabu gara nga u, Yerusalem 10 sha e, garu jahtau u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai. Shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai, nga na, ndai myihtoi Zahkari daw kaba 9 kaji 9 kaw lawm ai chyum daw hpe, ya ndai Mahte daw kaba 21 kaji 5 hta bai mu mada lu ai lam rai nga ai, ye. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu kaja nan hkawhkam hku na, ye, ndai Yerusalem de awng madang de shang wa na lam hpe e, tau hkrau na htoi da i shi, ndai, dai wa sai, BC 570 jan hta e htoi da ai ga dik wa ai lam re hpe anhte mu mada lu nga hku re ai, ye. Rai ndai zawn na, shang wa ai hkying ten hta, ye, masha law law gaw shi hpe ndai zawn na hkap bawk hkalum tau la ai. Hpa na Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem de sa wa a ta? Ndai ten hta ang sha-a wa, masha wa hpa na daram wa law a ta ngu ai hpe bai yu dat yu shaloi, ndai ten hta da, Israela amyu masha ni a matu, Yuda amyu masha ni a matu, shanhte gaw Shalai wa ai poi ngu nga ai. Dai majaw, ndai Shalai wa ai poi hpe shang lawm na matu, galaw na matu, shanhte gaw Yerusalem de sa wa ai. Rai yang, Israela amyu masha ni a matu, ndai Yuda amyu masha ni a matu, ndai htung hta e, Shalai wa ai poi gaw grai na ahkyak ai poi kaba langai re ai. Karai Kasang nan shanhte hpe htet da ai poi ni e, poi kaba sanit nga ai kaw na, nambat langai ahkyak dik, galaw nan galaw shangun ai, galaw nan galaw ra ai poi nambat langai gaw ndai Shalai wa ai poi re ai hpe ndai mu chye lu hku re ai, ye. Ndai Jaw Jau laika daw kaba 23 kaw hti wa yu shaloi, Karai Kasang nan ndai Israela amyu masha ni hpe galaw nan galaw shangun ai poi ni hpe ndai kaw mu mada lu ai, ye. Dai gaw nambat langai gaw Shalai wa ai poi rai nga ai, ye. Ndai Shalai wa ai poi hpe galaw na matu, Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni gaw, ye, tinang nga ai shara kaw na Jerusalem de shanhte gaw sa ai rai ma ai, ye. Aw, anhte mare kahtawng gaw, anhte manu ai hkru, anhte shara gaw e, ndai Shalai wa ai poi hpe, ye, htap htup manu hku na galaw na re, dai hku n mai ai, ye. Karai Kasang matsun da hte maren, ndai Yerusalem na Htingnu de nan sa nna, Shalai wa ai poi hpe galaw ra ai ngu hpe, Chyum laika kaw na anhte mu mada lu nga hku re ai, ye. Ndai hpe ngai ndai program ma ka da ai, ye, Tara Jahprang laika daw kaba 16 kaji 5 hte 6 kaw hti yu shaloi, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai shara magup hkan e, shalai dat ai poi hkungga nawng lu na ndai n rai. Na a Karai Kasang Yehowa shi a amying shingteng tawn da na matu lata la ai shara hta sha, shalai dat ai poi hkungga hpe, Egutu mung na wa ai ta shana de jan shang mahka e nawng lu na rai ndai nga. Ndai gaw Israela amyu masha ni hpe bai tara bai jahprang ai ya, Hkanan mung de shang wa sa na re majaw, bai jahprang na, bai shadum na tsun da ai gaw, ndai hpe mu mada lu ai e. Hkrum ra manu e shara gaw ndai Shalai wa poi hpe n mai galaw ai. Karai Kasang na lata da san da ndai shara gaw she, Shalai wa poi hpe galaw ra ai nga na, shanhte gaw matsun nga ai re majaw e. Gade ram mi tsan yang tsan, gara kaw mi nga yang nga, ndai Shalai wa poi lu jang, Yerusalem e shanhte gaw sa di na, galaw ra ai poi lamang kaba rai nga ai, ngu hpe mu mada lu nga ai. Ndai hte seng na sha, 2 Hkawhkam Labau, daw kaba 35, kaji 1 hta, bai Yoshia gaw Yerusalem mare hta e Yehowa a matu shalai wa ai poi galaw wu ai. Shanhte gaw shawng na shata 14 ya e shalai ai poi hkungga hpe sat mu ai, nga na ndai kaw ma mu mada lu ai. Dai hte maren, Luka laika daw kaba 2 kaji 41 ya 42 gaw, hti yu shaloi, ya, shi a kanu yan kawa gaw shalai wa ai poi ten du jang, shaning shagu Yerusalem mare de sa ma ai. Dai ma gaw 12 ning du jang, dai poi a htung hte maren, shanhte lung wa ma ai, nga. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu asak 12 ning re shaloi, ya, kanu yan kawa gaw, Yawsep yan Mari gaw shalai wa ai poi galaw na re majaw, Yerusalem de woi lung wa ai. Dai shaloi yawng na ga ai, ndai lam e, Madu Yesu gaw ngang ta ai, kanu yan gaw Madu Yesu hpe tam n mu na, bai hkan tam ai shaloi she, Htingnu kata gaw ndai Hparishe ni, laika ka sara ni a lapran gaw Madu Yesu gaw, grai na ndai mungga ni hpe sharin ya taw, tsun dan taw hpe wa mu ai, nga ye, anhte Luka mungga shiga laika gaw hti yu shaloi chye ai. Ndai hpe yu ai shaloi, kaja na shalai wa ai poi ngu hpe galaw ai gaw, Yerusalem kaw sha galaw di na, ndai Yuda amyu masha ni, Israela amyu masha ni gaw hkan nang hkan sa ai, galaw nan galaw ai poi kaba lamang langai re ai, ngu hpe chye lu nga hku re ai. Re yang, ndai ya ang taw majaw li e, shalai wa ai poi hta Madu Yesu Hkristu gaw hpa wa majaw sa wa na, tsun ga nga, dai ni, ndai Palm Sunday nga timung, ndai de sa wa ai hkrun lam gaw, hpa wa hkrun lam i ngu shaloi gaw, sa si hkam lam du sa wa ai hkrun lam rai nga ai, ya. Shalai wa ai poi hta n galaw n mai re gaw, hpa baw lamang i ngu shaloi gaw, hpa baw shanhte madu hpa baw galaw i ngu, sagu sat nawng ai, shanhte ndai hpe galaw ma ai re ai. Hpa baw a majaw shalai wa ai poi hpe galaw i ngu shaloi gaw, ndai ga shaka dingsa ni anhte hpe dai ni bai myit dat yu shaloi, yu, myit dat yu ga e, dai shaloi, ndai Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw mayam yam nga ai hpe, Karai Kasang gaw Mawshe hpe jai lang nna sa shalawt la ai. Sa woi hpu wa na aten hta e, Karai Kasang gaw matsun da ai, gai ya nanhte, Egutu masha ni hte nanhte Yuda masha ni, Israela amyu masha ni hpe garan nhka mai lu na matu i, ndai nanhte a nta gaw e, sagu sai hpe i chya da na matu, chyinghka ndai htuk dan de tai lahkawng nga ye, Jinghpaw hku gaw, gara hku tsun na ta, kadun hte hkinbawng i ta, kadun hte hkinbawng na ntsa de ndai lahkawng ma ndai sagu sai hpe chya da shangun ai i. Dai shaloi, Karai Kasang a matsun hte maren, Israela amyu masha ni gaw shanhte nta gaw ndai sai, sagu sai hpe chya da ai. Ndai sai hpe chya da ai hpe, lamu kasa ni gaw mu ai shaloi, ndai nta hpe shalai kau ya ai. Shalai kau ya na, ndai n chya da ai nta kaw na shadang sha alat ni hte du sat du yang yam nga alat ni mahkra si ra ai. Dai majaw, ndai sai chya da ai marang e lamu kasa ni gaw shalai kau ai i, Passover ngu tsun ai i, shalai kau hkrum ai na shanhte gaw lawt lu ai lam hpe, Karai Kasang gaw ndai zawn na Israela amyu masha ni hpe e, mayam prat kaw na mauhpa lamik kumla ni hte hkye sharawt la ai lam ni bai na, shanhte hpe ndai zawn woi wa ai lam ni hpe ndai Shalai wa poi ahkying ten lu jang, mahkra hpe ndai ban hte ban, ban hte ban e, tsun dan ai, sharin dan ai, hkai dan ai lam e shanhte galaw ai. Dai hte maren, dai ni anhte ndai ga shaka ningnan hta anhte bai shachyaw yu ga nga shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu si hkam nna e, anhte hpe hkye la na matu du sa ai, anhte a matu hkungga tai na matu du sa ai lam rai nga ai. Ya ndai Shalai wa poi hta sagu sat ai lam galaw, Myen hku nga gaw, taw tange tat poi ngu na mai tsun ai, yawng a sagu sat ai lam hpe anhte chye lu hku re ai. Na ndai gaw e, sara nkau mi tsun da hta i, ndai Shalai wa poi hta da, ndai sagu hkungga i, shagu hkungga ndai sagu hpe nawng ai gaw da, sagu sen lahkawng e mun kru ram law ai, nga na tsun ai. Rai yang, Ndai sagu langai hta da, masha marai 10 a matu mai e. Ndai sagu langai gaw masha marai 10 a matu mai ai hku za hku dai hku nga yang, sagu sen lahkawng a mun kru daram re nga shaloi da, masha Israela amyu masha ni gade ram law na e, gade ram daw chyap taw na ngu nga ai e. Gade ram shanhte ndai Shalai wa poi la, masha gade law na gade chyat na ngu ndai hpe maram dat e, ten hta byin ba, ndai Shalai wa poi hta ya ne, kaw na tsun nga nga, wan masha 2 million lam e, ndai ram n yawm ai hku na shanhte gaw, ndai zawn sa nawng jau ai lam, sa hkungga jaw ai lam hpe e, anhte chye lu hku re ai. Rai yang, ya, bai, ndai Madu Yesu, ndai Yerusalem de sa wa hkrun lam de, anhte kalang bai shinggan mu dat yu saga e. Ndai ram ram masha law ai ahkying ten hta Madu Yesu sa wa shaloi gaw, e, shi hpe e, ndai zawn na hkapbawp hkalum ai ni nga, nkau wa n chye ai ni nga, ndai Yerusalem kaw sha nga taw ni gaw, he, hpa byin ai rai, ya, dai ram ram wa e, nkau wa, tinang hpun ba ni nye, ndai zawn na, ya, anhte na zawn na shaw ni rai rai na ni nyep, tinang hpun ba ni nyep, ntsa na lawai da ni nyep na, Madu Yesu shang wa hpe hkapbawp hkalum la lam ni galaw ai, dai shaloi gaw, Yerusalem kaw sha nga taw nkau mi n chye na ni, hpa wa majaw ndai ram ram wa, garu wa ta, hpa wa galaw ta, ngu shaloi gaw, wa tsun ai ni, oh, ndai, nanhte n chye ye. Galile mung Nazaret mare na Yesu ngu ai myihtoi wa le, nga dai hku tsun da ni, oh re, hpa ni, shi hpa ni galaw ai, nga daw tsun da sai. Ndai n shang wa shi e shawng kaw sha Madu Yesu gaw, hpa galaw galaw dat e ngu shaloi she, Lazaru si mat ai, e, lup-kawp e rawng taw sai Lazaru hpe e, bai hkrung sharawt ai lam ni galaw ai shaloi gaw, grai mau ma sai e, shi gaw ndai law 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 law, ndai grai mying gum hkawng taw rai nga Madu Yesu Hkristu gaw e, ndai de Yerusalem de sa wa ahkying ten hta, dai shawng kaw sha Madu Yesu ndai zawn e mauhpa lamik kumla ni madun na e, yawng ni mau na, ndai wa anhte myit mada nga, anhte e, grai la nga, Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni, oh, Chyum laika ga shaka ningnan kaw na, Karai Kasang gaw tsun da sai hte maren, Meshiya ngu gaw ndai rai sai, du sa re ai, dan jaw, dai ni anhte amyu masha hpe hkye la na matu e, shalawt na matu du sa wa e, Karai Kasang a mying ningsang de du sa wa wa rai sai, nga na shanhte gaw, dai hku na, manu mana kabu lat ara law rai sai law e, ya jan e hpe hkye la rit law e, Hosana, Hosana, nga na ndai zawn na, marawn jahtau na e, hkap tau, hkap hkawp hkalum ai lam hpe chye lu hku re ai e. Dai shaloi, ndai Hparishe ni e, laika ka sara ni, hkinjawng ni gaw, ndai hpe mu ai hte shanhte gaw, le hkrit sai e, kajawng sai. Hpa wa i ngu shaloi gaw, ndai ahkying ten hta shanhte gaw Roma a npu kaw naw nga ai ten re. Dai majaw, masha ndai ram wa law la na, anhte a hkawhkam du sai, anhte hpe hkye la na wa du sai law, hpa law, nya law, nga na marawn jahtau shaloi, shanhte hkrit ai. Hpa wa majaw hkrit ai i ngu shaloi gaw, shanhte ndai Roma asuya npu kaw nga taw ten hta, tsun nga nga, ndai zawn ai poi lamang kaba galaw na matu, dai ni anhte na hkum tsun nga nga yang, poi ming ja na matu pyi tsawm mari mara na tsun da i, galaw da rai nga ya, ndai zawn hte gadu wa sai kaw na ngut sai i, hpa wa manghkang wa byin wa na kun i, grau hku wa byin wa na kun, anhte grau na nga yak ai baw byin shangun na kun, dai nga yang, ya ni na hkum tsun yang, ya ndai poi ming hkrat na na manu mara yak ai hku na sha galaw nga gaw, manghkang lama mi byin jang, hpang shaning i anhte poi ming bai hkrat na matu, asuya kaw sa shawk shawn ai, bai sa tsun ai shaloi, ya, mya bu, mya bu, n mai sai i, nanhte moi ni mung dai zawn ai manghkang byin ai majaw, dai ni gaw n galaw shangun sai. Dai ni maning na ram, chyi chyi chye chye dai hkum hkum galaw mu, chyi mi achyin shawng i mai byin ai hku sha shangut kau mu, nga dai zawn mai byin wa li e. Tsun mayu ga, ya ndai ten hta na, Hparishe ndai hpung a ningbaw ningla ni mung, dai gai hkrit ai shanhte gai tsang i. Dai majaw, ga si ni lang ai ni mung i, ndai mung, dai up hkang ai, ndai hkawhkam hkawseng ni hpe loi adawt hkra zawn zawn e machyi shangun ai zawn na ga si ni rai nga, anhte hpe hkye la na, anhte hkawhkam nnan du sai ngu zawn zawn ni ga si ni lang wa, nkau dai hku chye na da zawn zawn ni tsun wa shaloi gaw, i, ndai n byin sai i, ndai supu ong chwa mu wa byin wa na kun, ngu ai zawn zawn ni shanhte hkrit ma ai, nga hpe mungga hta mung da hku. Dai majaw, i, myit kahti galai kaw ma, anhte hti sai i, sara e, i, na sape masha ni, dai zawn hte marawn taw, shazim kau ya, shazim kau ya, dai ram hkum marawn shagu i, kau ya, lam ding yang i, Hosana, Hosana, i, Madu a mying ningsang de du sa u ga, a nga u ga law, a nga u ga law. Dai zawn e marawn ai hpe i, naw shazim kau ya mi, pre shayawm kau ya rit nga na sa tsun ai i. Dai hku sa tsun ai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, yan e tsun hti lai wa sai i. Dai rai nna, dai hpung kata na Hparishe nkau mi gaw, Sara e, na a sape ni hpe daru kau u, ngu nna shi hpe tsun ma ai, nga i. Hkum marawn shangun, tsun shangun ai. Dai shaloi, Madu Yesu gaw, nanhte hpe ngai tsun made ga, ndai ni asin sha nga ma yang gaw, nlung ni jahtau na ra ai, ngu nna htan mu ai, nga Madu Yesu bai htan tsun ai, i. Dai ni ndai ahkying ten hta Madu Yesu Hkristu gaw, dai aten hta Madu Yesu Hkristu gaw, shi hpe hkap bawp hkalum tau la hpe shi atsawm sha shi hkam la ai, yin la ai ni hpe mung da lu ai. Kaga ahkying ten hta anhte ndai Madu Yesu gaw lamik kumla ni madun ai shaloi, kadai hpe hkum tsun, nga dai hku tsun ai ni anhte grai na ga li ai. Rai timung, ya ndai gaw rai shaloi gaw, shi atsawm sha shi hpe shagrau ai lam hpe shi atsawm sha hkap la ai lam hpe mung da lu ai. Dai majaw, ndai Hparishe ni gaw hkum marawn shalun ngu tsun ai shaloi pyi naw, shanhte n marawn yang, nlung ni marawn wa na re ai, nga na tsun ai hpe mung mada lu ai. Ndai re, ndai shaloi ngai gara hku hkam la sharin la i nga, dai ni Karai Kasang hpe e, Madu Yesu hpe shakawn lu na ahkying aten hta n shakawn ai i, shagrau lu na aten hta n shagrau ai, Karai Kasang a mying ningsang, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe anhte shakawn shagrau lu ai ahkying aten, mai shakawn ai ahkying aten hta anhte n shakawn ai, n tsun ai, n shagrau ai rai yang, Madu Yesu Hkristu gaw, nang n shagrau ting, nang n shakawn ting, hpa n ra ai. Rai timung, nang n shakawn yang, nang n shagrau yang, asak n hkrung ai, ndai zawn nlung ni, tem me pyat si tsun mayu ga, ndai zawn ni hpe tim Karai Kasang gaw jai lang nna, bungli mai galaw ai, i. Dai hpe ngai yu sharin la ai, yu hkam la ai hku re ai, i. Ngai shawng e ndai gaw, hkaw ya nan woi awn hkawn wa shaloi, hkaw ya hkawn ga, hkaw ya hkawn ga, mi zing n chye, rai sai, nsen n pyaw, pala, pala nga tsun yang, rai sai, asha myit dap ra nga, sai, hkaw ya hkawn ga, hkawn ga, ngai hkrai ting, hkaw ya nga na, ngai hkrai ting sap, ting sap, hkawn na re ngu na, dai lai wa sai, oh, kai, kai jau ya, rai sai, ya, hkum shan special ye. Dai hku myit hkam sha ga le, hkaw ya hkawn, hkaw ya ngai hkrai ting, hkaw ya nga, di na ngai hkrai ting sa hkawn na re, hkaw ya nga ga baw rai ting, su lu hku ting sa hkawn na re, ngu dai hku myit wa. Yawng ni, myit gai kaji wa zawn nga hkam sha, kaya wa zawn hkam sha, rai sai, rai sai, rai sai, rai sai, hpang sha, hpang ai nga na ye, hpang ai ting, lang n bai i, bai myit wa zawn nga, ting ya chyawm yawng gai, gai shakawn masai, dai shaloi, dai zawn e myit byin ga ni, dai shaloi gaw Karai Kasang gaw, shakawn shagrau grin ai Karai Kasang re majaw, anhte shakawn ai, anhte shakawn ai majaw sha shi gaw grai ra na arawng lu wa ni, anhte n shakawn ting, shakawn ting, anhte nawku ting, n nawku ting, Karai Kasang gaw arawng nga wa re ai, hpung shingkang hte hpring tsup ai Karai Kasang re majaw, anhte shakawn na sha, anhte nawku na sha, Karai Kasang gaw grai tsaw mat ai, sha byin mat ai n re ai. Dai majaw, dai hku hkam la yin la ai shaloi gaw, gara hku nai, shakawn ni, shakawn ni Karai Kasang gaw, gara hku ni shi gaw jai lang, shi hpe shakawn na matu, shi hpe tsun na matu gaw, hpa hpe ting mai jai lang ai, shi a mying ningsang hpe shakawn shagrau na matu, hpa hpe ting mai jai lang nga ai, asak n hkrung ai, arai ni hpe rai ting, ya nlung ni hpe shakawn shangun na, nlung ni hpa asak hkrung ning, shi mai galaw la ai ngu hpe, dai gaw sharin la lu ai lam rai nga ai. Ya, Madu Yesu Hkristu ndai zawn na, shi shang wa ahkying dan hta, yawng garu na hkrit jawng ai ahkying dan hta e, Hparishe ni gaw hkrit jawng taw ai ahkying dan hta, mung masha ni, hpung masha ni, hpung masha law law, ndai, shi a hpang hkan ai ni, shi a sape ni, shi hpe ndai zawn shakawn shagrau ai shaloi, hpung a ningbaw ningla ni hkrit kajawng na i, n gwi na, hkum rawn, hkum rawn shangun ngu tsun ai hte, ndai ga si hpe tsun ai hpe mung mada lu nga ai hku re ai. Bai na, shi ndai zawn sa wa ai ahkying ten hta, Yerusalem mare hpe ngu re shaloi shi hkrap ai nga i, myit e, hti galai gaw ma hti mat wa sai, ndai ya ndai program gaw ma shakap da ai. Ya dai de ni wa nna, mare hpe mu mu yang, di a matu shi hkrap nna, mare nang e ngwipyaw ai lam hpe dai ni na nhtoi hta e nang chye lu taw gaw law, ya chyawm gaw dai lam ni hpe na a man e makoi da nga ai, nga i. Hkye la na matu du sa ai Madu hpe i, ya ndai ni gade n na yang, ngai hpe sat kau sa na re ai, shi tau hkrau chye da majaw, ndai mare a hpe a matu shi yu di na yawn ai, hkrap ai, nga hpe mu mada lu ai. Ya sha ndai gaw shi hpe Hosana, Hosana nga na i, grai na shakawn shagrau rai timung, manga ya nga, bat ni pyi n na ra i, manga ya nga nhtoi hte, oh, sat kau mu, sat kau mu, i, Yesu hpe sat kau mu, Baraba mying dang dat kau mu, nga na, bai marawn na ni re hpe Madu Yesu Hkristu chye ai. Dai re majaw, ndai mare hpe mu ai shaloi shi hkrap ai, yawn ai nga hpe, ndai gaw mu mada lu nga ai hku re ai. Ndai gaw Luka laika gaw tsun da ai lam. Bai na, ndai hte seng na sha, Mahte laika gaw shi, hpa baw ga shadawn ni de tsun ai, i ngu sha, ga shadawn law law kau na ndai. Kaji 33 gaw e, Luka laika daw kaba 21 kaji 33 npu daw hta mu lu ai ga shadawn gaw, sun galaw ai ga shadawn a lam hpe tsun dan ai, ye. Ndai, nta madu langai gaw shi sun galaw da ai, ndai tsabyi sun hkai da ai, da, ndai gaw e, nhpan ni ma atsawm na kum da ai, da, dai hta e, tsabyi htung htu da na, da, langji ni ma gap da ai, da, tsun yu gaw wang ni ma kum da ai, na she, nga na shara langji ni ma atsawm na gap da nna, dai gaw e, tsabyi sut amu magam bungli hpe galaw da shangun ai lam nga ai ye. Dai shaloi, ndai tsabyi ni grai na si ngai wa na ahkying ten hta shi gaw, ndai mayam lahkawng ngu na e hpe sa na, sa kawan shangun ai. Ndai shaloi tsabyi sun galaw taw ni gaw, ndai mayam hpe du, mayam du wa shaloi, langai mi hpe gaw shanhte, ye, anu kayat nna sat kau ai da, langai mi hpe gaw nlung hte kabai nna sat kau ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, hpang kalang gaw, ndai sun madu gaw, ndai marai n law ai, masha n law re majaw, ye, ndai zawn shanhte, ye, sat kau ai rai na re, dai majaw, ndai kalang na gaw masha lami law hkra rai na i, sa kawan katsan, sa yu shangun na ngu na, masha loi law nna bai dat dat ai da. Dai hku bai dat dat ai shaloi, wora ni mi na hte raw sha rai na, ndai sun madu sa kawan shangun ai mayam ni hpe bai sat kau ai, ngu hpe mu lu ai, ye. Dai hku sat kau ai hpang gaw, ndai sun madu gaw bai myit sai di yang, ndai ni wa mayam re majaw sat kau rai na re. Ya gaw, nye kasha nan, ye, sun madu a kasha nan sa kawan yu yang gaw, ndai hku mi n galaw na n hten nga nna shi gaw, ye, kasha hpe dat dat ai nga, ndai Chyum laika mu mada lu ai, ye. Ndai kasha hpe dat dat ai shaloi da, ndai sun kaw galaw taw nga ni, hpa baw tsun ai i ngu shaloi, ndai wa gaw sali wunli dagraw na wa rai nga ai, sa marit shi hpe sat kau ga, shi a sali wunli anhte la kau ya gaw, nga nna shada da dup la ma ai, shing rai shanhte shi hpe rim nna sun shinggan de shapraw nhtawm sat kau mu ai, nga nna ndai kaw mu mada lu ai. Ndai lam hpe ndai Hparishe ni hkinjawng ni a lap shawng gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw ndai ga shadawn lang nna tsun dan ai. Dai shaloi, Madu Yesu san ai e, sun madu wa bai du wa shaloi da, dai sun galaw ni hpe gara hku galaw na rai, gara hku jeyang na rai, ngu na san ai. Dai shaloi ndai wora ni gaw tsun ai di, dai hku rai ndai sun madu hpe gaw shi hte ging dan ai ari jaw wa na, ndai sun hpe e, ndai tsabyi sun hpe grau na si hkra, grau na hkrak hkra galaw ai wa lata hta bai htawt ap kau na re ai, nga na, ndai laika ka sara ni, Hparishe ni law nga ai ni wa bai htang na bai tsun dan ai, ngu hpe mu mada lu hku re ai, ye. Dai majaw Madu Yesu bai tsun ai, ye. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ga, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte kaw na shaw la kau nna, de a asi shapraw lu na amyu hpe jaw kau na ru ai, nga na ndai gaw bai tsun da ai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ya shi hpe, ndai zawn na shakawn shagrau na manu mana hkap hkawk hkalum la ai rai timung, gade n na yang, manga ya nga hte shi hpe sat kau sa na re majaw, shi chye tau hkrau na chye taw majaw, ya ndai Mahte laika gaw ndai ga shadawn tsun nna, ye, shadum sharin ai, tsun dan ai, shi a lam hpe mung shi tau chye tawn ai majaw, ndai lam hpe tsun dan ai ngu hpe chye lu hku re ai, ye. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte Palm Sunday e, Tsanlun lat laban nhtoi ngu du shaloi, anhte a matu sharin la na, myit la na, n-gun la na matu gaw, ye, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte a matu hkye la na matu, awng madang hte, kaja nan anhte ra nga ai hkawhkam ajet gaw shi rai nga ai. Rai timung, ndai Israela amyu masha ni, ye, shanhte myit mada ai gaw, ndai Roma a npu kaw na e, woi gumlang na e, dip sha na npu kaw na woi gumlang na e, Dege ora gaw lai yan na hkunggang gaw, tawlan ye gangsau e, dai zawn pung, dai zawn hkrang hpe shanhte grai myit mada na, ndai gaw grai mau hpa tsam ma rawng re majaw, dang di wa rai sai e, Karai Kasang na dat ya anhte, moi kaw na na taw ai, mi shi a ndai wa rai sai, nga na shanhte grai myit mada. Shanhte myit mada da ai lam, shingran mu da ai lam hku, Madu Yesu gaw n rai taw shaloi, shanhte Madu Yesu hpe nyet kau ai lam rai nga ma ai, ye. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta bai myit yu na, sharin na na lam hta, anhte gaw, anhte myit ai, byin ai shaloi, ye, shakawn ai zawn zawn, ye, kalang anhte myit ai hku n byin wa shaloi, anhte a asak hkrung lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe nyet kau ai asak hkrung lam ni anhte byin chye re i? Anhte ra ai lam hpe byin shangun ai baw garai, anhte hpyi shaloi jaw ya baw Karai Kasang, dai baw garai, garai hpe sha anhte ra ai ye. Anhte hpe shalawt na, anhte hpe lu su shangun na, anhte hpe awng dang shangun na, dai baw byin shangun ai garai hpe sha anhte ra ai. Ndai Israela amyu masha ni mung shanhte dai zawn hpe sha ra taw re majaw, Madu Yesu Hkristu gaw sumnung sumdi ai, hkam sharang ai, ye, dai na, si hkam ya na, ndai yubak kaw na shalawt ai ngu ai lam hpe shanhte gaw ndai hpe n hkawn hkrang ai re majaw, mu lu ai dinghta mungkan ga, ye, lam kaw na shanhte gaw lawt mayu ai, awng dang mayu ai majaw sha, ye, n chye na na, Madu Yesu Hkristu sa wa ai lam hpe, shanhte gaw shalai kau ai lam rai nga ai, ngu na sharin la lu hku re ai, mu mada lu hku re ai. Dai majaw, dai ni, Madu Yesu ndai shawng nnan, lawze ntsa e jawn nna Yerusalem de sa wa ai hpe, shalai kau dat ai, n chye kau dat ai, Yuda amyu masha ni, Israela amyu masha ni nga ai zawn, ya kalang bai du sa na ngu ai shaloi gaw, tsun nga nga second coming e, nambat lahkawng hku na du sa wa shaloi gaw, n mai shalai kau sai e. Dai shaloi gaw, ya na zawn nna Madu Yesu gaw hkam sharang na e, hkye na matu ngu hta, anhte bai tara jeyang na matu e, bai du sa ahkying ten, bai du wa na re ai e. Ndai hpe ma, anhte ya chye taw sai ni gaw, ndai hpe myit mada na la ra ai. N chye sai ni, bai shalai kau, shalai kau rai shaloi gaw, Karai Kasang a, e, sharin shaga ai, ngu ai lam hpe anhte a asak hkrung lam hta hkam sha wa mai ai hku rai nga ai. Dai majaw dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw awng padang de shang wa ai ngu hpe, kaja nan, Hosana re ai, anhte hpe hkye la ai Karai re ngu hpe, anhte a asak hkrung lam hta galoi mung kam nna shakawn shakau ra nga ai. Ya ndai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni zawn zawn ai na, manga ya ram nga hte, Madu Yesu bai, sat kau mu, sat kau mu nga na, bai e, tsun nga nga, bai maw sha ai asak hkrung lam hta, anhte n mai sak hkrung ai, n mai myit ai, n mai galaw ai. Kaning rai hkying dan na timung, Karai Kasang hpe anhte gaw Hosana ngu na shakawn ai, shagrau ai asak hkrung lam hta, anhte hkawm sa ra nga ga ai re ai. Dai majaw dai ni, mungga ga baw hta e tsun da ai hte maren, Hosana, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga law, nga na, ndai mungga hta tsun da ai hte maren, anhte a asak hkrung lam hta galoi rai timung, ahkying ten shagu da, kaning re ahkying ten hta rai timung, ndai hku na shakawn shagrau ai Madu a hpung shingkang hpe shadan shadawng nga ga, ngu na, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte dai ni ndai ram, Tsanlun laban nhtoi Palm Sunday hta e ndai ram wenyi mang let, n-gun atsam woi la hku rai sai, ngu ai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga.